Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sobat peternak. Oke teman-teman sekalian ya, pada pembahasan video kali ini saya ingin sedikit berdiskusi ya dan berikan tips bagaimana sih caranya menyembuhkan ayam yang terkena ngorok teman-teman. Ini ada salah satu contoh ayam ya yang terkena ngorok nih. Ini ayamnya teman-teman. Ini jenis ayam pakoi silangan Bangkok teman-teman ya. Maaf sedikit berisik teman-teman karena ada suara ayam jago ya. Teman-teman sekalian ya. Sebelum membahas bagaimana cara menyembuhkan ayam yang terkena ngorok, sebelumnya teman-teman sekalian harus paham terlebih dahulu apa yang menyebabkan ayam kita terkena penyakit ngorok teman-teman. Salah satunya teman-teman yang menyebabkan ayam kita ya terkena penyakit ngorok yaitu tadi teman-teman, satu ya, faktor kebersihan kandang. Kedua teman-teman, faktor cuaca. Ketiga, faktor dari cara pemberian pakan ya. Oke, kita bongkar satu-satu terlebih dahulu ya. Faktor yang pertama yaitu tadi kebersihan kandang. Ketika kandang ayam kurang bersih teman-teman ya, otomatis ya zat amoniak dari kotoran ayam tersebut dapat terhirup secara bebas oleh ternakan ayam-ayam kita teman-teman, sehingga ayam dapat mengalami gejala ngorok teman-teman. Kedua teman-teman yaitu faktor cuaca. Nah, faktor cuaca adalah salah satu faktor terbesar yang mempengaruhi ya dan membuat ayam kita bisa terkena penyakit ngorok. Kenapa? Apalagi di cuaca musim panas teman-teman. biasanya di cuaca musim panas ya, ayam sering terkena gejala ngorok teman-teman ya. Nah, maka dari itu pemberian air yang cukup harus benar-benar tersedia teman-teman. Ketiga teman-teman ya, pola pemberian pakan. Pemberian pakan yang kurang cukup baik teman-teman ya, itu sangat berdampak besar bagi kesehatan ayam kita. Ketika pemberian pakan yang kurang baik terhadap ayam dapat mengalami penyakit ngorok teman-teman. Nah, seperti itu. Nah, lantas bagaimana cara penyembuhan dari ayam yang terkena penyakit ngorok teman-teman? Untuk menyembuhkan ayam yang terkena penyakit ngorok teman-teman bisa dilakukan dengan berbagai cara. Cara pertama yaitu bisa diberikan dengan tetrakor ya, tetrakor itu bisa teman-teman ya. Pemberian tetrakor cukup baik. Seperti apa sih bentuk obatnya dan contoh obatnya? Nah, bisa dilihat teman-teman, ini nih ya, ini salah satu contoh obat ayam yang mengalami atau yang terkena gejala ngorok bisa diobati dengan obat ini. Nah, biasa saya menggunakan ini aja teman-teman. Nah, bagaimana cara pemakaiannya teman-teman? Cara pemakaiannya cukup simpel teman-teman ya. Pertama, teman-teman sekalian bisa dengan ditaburkan ya. Contohnya seperti ini teman-teman ya. Bisa ditaburkan ya untuk ayam usia 2 bulan ya, lebih lah, 3 bulan lebih, teman-teman kasih saja satu tablet ini ya ke ayam. Bisa langsung dikasih ke mulut ayam ya, bisa juga ditabur teman-teman.
Cuman kalau saya pribadi teman-teman ya, maaf ya teman-teman, kalau saya pribadi biasanya ini kalau umur ayam umuran 2 bulan lebih seperti ini, saya pertama tadi ditabur teman-teman, ditabur karena lebih cepat ya reaksinya terhadap ayam. Terus selain ditabur juga teman-teman ya, saya biasanya obat ini saya aduk dengan air teman-teman, dengan air nih, saya aduk dengan air seukuran gini teman-teman. Tuh lihat ya, air segini aja saya taburkan teman-teman. Saya taburkan. Nah, aduk hingga rata teman-teman. Terus kalau saya ya, habis sudah diaduk, saya bukan dikasih ke mulutnya, tapi ke bagian mata ayam, ke bagian mata ayam kita ini teman-teman nih ya, karena itu cukup baik teman-teman untuk mengobati ayam yang ngorok ya. Atur aja ke sini ke matanya teman-teman ya, cuman harus merata terlebih dahulu obat tadi yang kita campur dengan air ini ya, untuk rata saya taburin. Cuman maaf, saya nggak akan contohkan di sini ya. Nanti mungkin setelah sudah saya tabur adalah sisa bekas dari saya obati ayam tersebut ya. Bentar ya teman-teman. Nah teman-teman sekalian, ini ya udah saya kasih tuh ya, ada bekasnya tuh kuning ya. Ini bekas pemberian obat dengan merek ini sobat Tetracore teman-teman ya. Nah ini kita lakukan dari pagi berapa kali kita pemberiannya teman-teman, maaf lupa ya. Pemberiannya bisa dilakukan pagi dan sore ya, pagi dan sore sampai ayam benar-benar sembuh. Nah mudah-mudahan teman-teman video pembahasan kali ini dapat bermanfaat buat teman-teman sekalian ya, khususnya bagi para peternak ayam pribadi, untuk diri saya sendiri teman-teman. Adapun pembahasan pada video kali ini banyak kekurangan, mohon dimaklumi. Mudah-mudahan teman sekalian tetap mengikuti channel-channel saya atau video-video saya, dan jangan lupa teman-teman untuk mendukung channel saya ini dengan cara subscribe, like, comment, and share ya teman-teman. Oke, cukup sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sobat peternak.